Hello, teˇ g'aˇ le chehˇ sha chehˇ la, chi lehˬ Yuˇdaꞈ ve video yoˬ leh, yaꞈ puiˉ ngaˬ Kaˇlaˇ hkawˇ maˍ gaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, Laˇ huˍ hkawˇ chehˇ sha chehˇ laˇ k'oˆ ve leh, Kaˇlaˇ htaꞈ mawˬ daꞈ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e cawˇ la, hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ cawˇ la le, leh Kaˇlaˇ na laˇ k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Chehˇ sha chehˇ laˇ tehꞈ k'oˆ ve Kaˇlaˇ hkawˇ k'o, How are you? Maˇ k'oˆ kaꞈ How are you doing? Maˇ k'oˆ kaꞈ How's going tehꞈ k'oˆ ve le. How's going? K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, chehˇ sha chehˇ laˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ sehˆ maˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Leh Kaˇlaˇ ngaˬ hui htaꞈ na nyi laˇ k'o hk'e, How are you k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ cawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e, k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ cawˇ ve chi hk'e, I am fine. Maˇ heˆ kaꞈ not bad. Maˇ k'oˆ kaꞈ very well. Maˇ k'oˆ kaꞈ, mvuhˇ leuˉ vuiˇ k'o, I'm very well k'oˆ sheˍ k'o, thanks k'oˆ k'oˆ piˇ cawˇ ve le. Chi hk'e, Kaˇlaˇ hpu htaꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ, chehˇ sha chehˇ laˇ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ, chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ, k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ cawˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le shiˍ tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, chi ve teˇ maˬ awˬ ha te a ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ awˬ bon jaˇ.